welcome back to our cinta-cinta. Yes, Okron. Kita ada di mana nih? Kita lagi di Udiklat. Di daerah Cipayung. Yes. Jadi ini tuh komplek ya? Komplek Udiklat. Jatuhnya ya? Sih kita masuknya di Udiklat. Tapi Iya. ini nggak tahu komplek apa nggak. Pokoknya ada salah satu kayaknya ini mau dijadiin resort deh. Resort? Oh, Iya. resort. Ini kayak villa, maksudnya kayak apa ya? Resort ya? Penginapan Kalau- lah ya. lah ya. Tuh. Tapi nggak jadi. Ayo, kenapa nggak jadi? Karena Jadi ya terbengkalai. terbengkalai. Ya, karena kami adalah duta Terbengkalai. Kalau nggak terbengkalai, kita nggak bakal kesini, guys. Betul, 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 betul. Ayo kita sapa-sapa dulu pada dari mana nih penonton yang baru bergabung. Jadi ini tuh villa ya, penginapan lah ya jatuhnya. Penginapan ini tuh sudah terbengkalai berapa lama ya, Pel? Sekitar 5 tahunan lah kali. kurang lebih. Oh, 5 tahun, berarti 2017. Wait a minute. Berarti 2017. Iya, karena kita lihat kerangka-kerangkanya sebenarnya masih bagus ya, cuman ini memang kayak belum jadi gitu. Nah, ini tuh kita ada di lantai atasnya, Betul. Lantai berapa? 2. Ini lantai 2-nya. lantai 2-nya. Jadi Kita ini tuh putar jalan ke bawah. bawah. Jadi dia gedungnya tuh kayak ada basementnya gitu, lantai satunya tuh kayak di Di bawah. bawah. Katanya ini ada liftnya kan? Oh, tempat nyumput Hamas. Boom. Boom, boom. Oke guys, kita akan mencoba untuk mengeksplor Explore bawah dulu kali ya, baru ke atas ya. Apa mau Boleh. atas dulu apa? Baru ke bawah. atas bawah, atas bawah, atas bawah boleh. Oke, jadi yang mau lagi yang nonton tungguin aja karena kita ada sesi explore bangunan ini. Nanti kita juga ada uji nyali. Kita satu-satu akan melakukan uji nyali di spot yang nanti kita tentukan ya. Betul. Jadi Ya, kita jalan-jalan sepakati dulu. juga. Iya, ini kita sepakati. Atas kesepakatan bersama. Betul. Ini ada yang nanya kok rame-rame sih? Karena kita adalah penakut. Kita cuma orang-orang penakut yang ingin mencoba datang ke tempat seperti ini itu. Rasanya seperti apa sih? Jadi kalian jangan mengharapkan kita itu berani bisa memanggil, bisa berbicara, bisa berinteraksi. Manggil bisa, bicara bisa. Bisa. Tapi manggil yang halus itu nggak bisa. Iya, itu gitu. Kalau gitu, kita nggak bisa gitu. berbicara, kita tidak di depan sini, kan? Jadi mau lihat nggak keseruannya 3 orang penakut explore? Ha, di sini tepatnya. Tapi kalau kalian suka explore yang baca doa, yang lain yang bisa manggil, jangan ya di sini. Susah, Yang nggak akan pernah terjadi. Kalau kita takut, Gimik ya. Iya, kita nggak baca doa, teriak nggak kepikiran. Kabur nomor 1. semuanya. Ayo guys, kita jalan Kayak yuk. keluar deh. Keluar ya? Tadi gue takut. Kentut Tanpa wae. Ikut Kayak keluar. gue kayak maling teriak maling. Ayo coba yuk kita jalan dulu. Kita mau coba explore dari luar sini karena ini serem nih ya. Jadi ini ada jalan. Tapi bawahnya tuh langsung lantai satunya gitu loh. Ini Iya, dia. ayo sini aja. Lewat situ, Bu. Ini nih kalau kita tuh masih di luar, masih di depan sotoy, baik gaya. Nanti kalau udah uji nyali, tuh kalian pantengin sampai kita uji nyali. Tunggu ya, aku mau serius menuruni anak tangga dulu karena Ay takut jebrus. Kita jangan sama tas emang ya, Bu. Pohon bambu, assalamualaikum, maaf numpang ya. Punten. Nggak ada maksud. Permisi. Permisi, atuh. Pemirsa. Aduh. Takut. Ayo siapa yang kalau ketemu pohon bambu kena mental? Saya. Semuanya kayaknya. Guys, kan kalau muncul ini gue yang lucu ya. Di depan, gitu. Gitu. Kita sulit. Satunya begini. Penglihatan segitu aja. Jadi bisa dilihat ya di area sebelah sini itu. Nah, itu tuh bendungan ya di sana. Bendungan. Oh, lagi dibangun itu ya? Udah jadi. Oh, jadi kalau yang pada pengen lihat bendungan di puncak yang lagi dibangun di belakang. Udah jadi. Cipayung mana? Udiklat. Guys. Di sini. Kalian lihat situ serem. Situ serem. Itu banyak
bawah. Aduh, jadi ini adalah tadi yang mau dibikin penginapan guys, tapi terbelangkai. Nah ini modelnya tuh kayak ke bawah. Ini. Iya pintu ini, sudah bayang namanya pintu itu jendela. Saking sama ini ya. Hai, makasih Miss Lola. Kita di sini jadi gini, kalau kalian yang pengen tahu, kita adalah 3 orang penakut, 5 sih, kameramen juga penakut guys, yang mencoba untuk mengeksplor tempat-tempat yang biasanya suka ada di TikTok. Jadi kita penasaran, pengen tahu rasanya gimana. Betul. Kok kayak jurnal? Bisa ya dong. Ini nama jurnal rosok. Tapi kita tuh versi cemennya tahu. Gambar, perhatikan gambar wig-wignya dengan baik ya. Tidak ada keberanian di sini. Lihat aja mukanya melas gitu. Cuman ada dia doang yang iseng. Jadi kita enggak camping ya. Gua ada jaringan kurang bagus. Iya guys, jadi ini adalah salah satu kata dari sekian banyak tempat yang kita datangi. Jadi memang kadang-kadang Kalau sinyal yang- tuh suka tiba-tiba. Lagi Iya. tiba-tiba hilang aja. Iya, padahal sebenarnya tuh tadinya baik-baik aja. Tapi di atas aman-aman aja sih. Kita sih sok positif tapi nggak positif gitu. Iya, interrogatif gitu. Introvert. Ini coba Coba satu orang yang ekspor gak mau, kita mah rame-rame, kita takut. Ini zagut. Tapi nanti uji nyali kita satu-satu. Assalamualaikum. Oh ini pintunya ada keluar. Ini tadi mau jadi kamar. Ada kamar kan. Assalamualaikum. Kamar mandi. Kamar. Di mana Saputra? Kasih tahu. Saputra. Saputra kasih tahu dong, kalau enggak ntar jadi berubah jadi Saputri. Ada yang nanya terus kita nyari apa? Wangsit. Bilang aja takut. Takut mereka tidak nyaman. Iya, kita sudah. Permisi. Kita nggak ribut kok, regut ini. Nah ini salah satu lagi. Eko. Ada bayangan 3 di mana? Suara ya? Oh my god. Dikira udah deh. Tahu ini dikasih ngomong. Kalau ada yukam di mana yukam? Di balik kayuku. Oh. Terus tadi kayak gue yang aja pas hai. Maaf. Gue lagi anak-anak gaya Miss Universe ya. Digebot itu. Beneran itu nakutin. Ada yang bilang katanya hati-hati bang nanti yang kerusupan belalang sembah. Oh gini. gitu bang. Enggak gitu tuh balang sembah mah begini. Enggak, tantrum dong. Gimana kalau tantrum? Belalang sembah begini. Serupa lemari tahu nggak? Yang pakai kacamata siapa namanya? Desi. Desi. Aku juga make tau. Iya. Dia mana kacamatanya? Ini apa yang ini? Yang laki apa yang cewek? Ada yang ada topi. Uji nyali nanti ada uji nyalu. Ada dong. So pasti kita mah. Tungguin aja ya guys. Andi Rahmat ini Andi Rahmat tanda Insia. Andi Rahmat tanda Insia yang sopan. Apa tuh? Dodol mah di Garut bukan di sini. Oh. Mamat. Oh ya guys. Anyway Ya, kita Deci. punya apa YouTube ya. Oh iya, Ya kan kita follow punya ya. YouTube. Coba subscribe ya namanya juga entertainment ya. Thank Pokoknya you. lu harus subscribe aja. Ini mah gua mau maksa bodo amat. Ini tahu nggak? Pegang dulu. Gerahnya. Sah, lihat tadi di belakang ada kain merah. Ulala. Gua kenapa gatel-gatel? Susah menggaruk. Garuk biasa tinggal Kaki tangannya. paha gua. Jati di belakang. Iya nih. Gua salah pakai cara Kayaknya pendek bener deh. Salah, ya. salah. Gigitnya remuk gua. Mana yang Bagus sini? banget bajunya, pengen banget tungguin. Kita Tungguin. lagi produksi mau bikin giveaway buat Giveaway. kalian. Betul. Jangan lupa subscribe atuh Ya YouTube-nya. subscribe dong. Makanya supaya dapat giveaway itu salah satunya ya. Subscribe. Komen. Kata si John,
coba salah satu ke kamar belakang. Soalnya saya tertuju dengan kamar belakang. Yang mana? Ayo pilih. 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 Ada suara nggak sih kayak? Pilih. Terus udah. Iya tadi. Ada. Ya. Itu emang dari mana? Dari sana. Dikira dia ngomong. Enggak. Ada yang ngomong kita doang. Ih, berat sini. Kolesterol. Kambing tadi. Ayo yang mana Kak Ayo, Jon? mana John? Pilih John. Pak Jon. Ini Mau coba, yang- coba. Desi berani biasanya. Desi berani. Ayo pilih siapa yang mau di kamar. Mas Ayo. Tompel, Mbak Bule, apa Deci? Aku penakut. Aku penakut. Enggak paling berani dia. Oh nama asli aku Deden. Hai Deden. Hai Deden. Ah, Deden, Pak Deden kayak RW gua tuh. Kamu RW ya? Deden. Kak Indah, Maci ya Kak Indah. Love you. Indah. Namamu sangat indah. Kamar yang mana? Kasih tahu kamar. Kamar yang mana. jadi ada yang sebelah sini ya Kak Jon. Terus ada yang belakang. Kamu udah calon yang mana? Yang tengah tuh siapa sih? Dua ya? Ini itu tengah. Yang tengah orangnya apa yang tengah kamarnya? Tolong ya. Ini tengah. Iya, makanya Ini tengah. lagi memastikan dulu. Tuh, baca komen lah. Ini tengah. Bawa, gue perempuan baca komen. Jadi mereka pada tahu ya. Mereka pada melihat apa aja. Ayo pilih Mas Tompel, sebutin nama aja. Mas Tompel, Mbak Bule, apa Deci? Coba. Oh, ada dulu. Yang Ayo. mau jawab Cowok. mau. Tuh, udah dua. Yang cowok. Cowok. Yang cowok. Itu tadi yang ditunjuk sama kakak Mbak Bule. Oh, yang kecil ya? Oke. Kamar yang kecil, oke. Ya, kita bikin ganti-gantian kali ya. Yang pertama cowok, yang kedua aku, yang ketiga Deci. Ini tuh cuma gini doang. Enggak, tapi emang ini rada ini ya. Rada. Udah jauhin aja kameranya biar kelihatan terus semua dia aja tuh di situ. Bukan yang itu, yang mana John sebelahnya? Semuanya weh. Yang ini apa yang sebelahnya yang ada tangga? Oh, yang ada tangga. Ada Ini udah kan tadi. Jon, Cuma masuk sendiri kan ramai cinnamon lo udah gemes. Cuman cinnamon. sumpah gua di sini cipok gigitin nyamuk. Cipokan. Tapi emang kalau menurut gua sih yang di situ sih yang lebih mantep, yang di tengah. Karena itu ngekep banget. Ngekepnya tuh karena ada bau kayak bau jengkol seriusan deh. Gimana? Ini di sini, nih. Itu ada jengkol. Justru di sini yang seru kan? Iya. Ibu. Naik tangganya nanti, tunggu, pinjam dulu 100, tunggu. Naikin dulu pinjaman lu jadi 200 coba. Ayo, 500 tanggung. Deal. Siap sih kurang aing. Kalau ekspor satu-satu enggak, nanti kita uji nyali yang satu-satu. Durasi. Gua gituin aja. Taunya bukan emang bukan. Ini semua ya kita ekspor. Udah. Oh iya, kita ke atas naik tangga. Kita naik tangga. Sini. Minimal sendirilah, kalau rame-rame gitu berisik kudungnya pada lari. Ya, kita mau uji nyali. Betul. Pantengin, cinta. Diam kamu. Kita itu pernah mengerti. Adi understand? Yes. Understood? Yes. Yes, sir. Kok gerah gua? Bisa Ada di ruangan ini juga kan. Makasih tadi udah ditengokin. Baikkan gue nonton, follow, subscribe. Ini gunanya ruangan ini apa? Iya itu dia. Tanggung sekali. Gua mempertanyakan hal itu. Tanggung, tapi ini tembok loh. Tembok? Nggak ada ini nggak. Oh mungkin positive thinking belum bikin pintu. Enggak, pasti kamar mandinya di belah sono. Oh. Kamar mandi yang sama. Yuk kita. Coba kita lihat yuk. Oh iya, ini langsung view-nya langsung ke begitu. itu. Indah Maci ya. Ya, jadi di sebelah situ ada pohon yang lumayan besar ya. Terus di depannya ini ada balkon. Ini apa buat? Oh, daun kering. Kayak ular. Oh, ini teras ya? Teras. Ini ada balkonnya kayaknya. Ada Tapi balkon. kok itu kayak ke jurang gitu. Iya. Udah, kita mah nggak bisa ke situ. Ini ada balkon. Penglihatan kita jelek, terus kita ceroboh. Dan saya takut tinggi. Kenapa? Ini Ada suara betek. Tek tuk tak entang. demi apa lu? Kenapa harus makin demi apa terus ya? Karena mentalnya udah terubrik-abrik. Mentalnya udah. Itu suka Ya. suka gitu. Wah. Gue lagi asik ngeliatin jurang itu tadi. Teman-teman guys. Oh, jadi di sini yang banyak Ruangan yang orang. tadi yang Oh, yang temboknya kita mau separuh. penasaran kamar mandinya. Ini. Assalamualaikum.
Udah itu kamu diliatin sama siapa? Enggak kan? Maaf. Aneh sih. Ini kayak kontrakan jatuhnya. Mungkin mau dibikin. Pila. Terus yang tadi apa ya? Iya nggak tahu tadi yang tadi itu di situ bukan buat apa ya? Ruangan apa ya? Ayo apa? Gatal jadinya gua. Apa coba? Ruangan apa coba itu? Coba tebak. Hayo. Pokoknya nonton aja di YouTube. 1.500 subscriber aku akan memberikan Kalian cuplikan video ketika aku cangcurupan. Tangcir. Bentar lagi. Makanya cek tuh YouTube-nya, di-subscribe ya. Love you. Kata Kak Zeros lihat ke atas. Lihat ke atas, jangan lihat ke atas terus. Kita tuh nggak boleh. Oh, cangkel. Iya kan? Pala Karena yang di atas kita masih ada. atas. Iya. Di atas. Ada yang di ruangan itu belum? Seberang. Tadi datang dingin, sekarang panas. Karena kita jalan lagi beraktivitas. Edan jauh banget kayak jalannya. Itu emang kadang Mana ada hawanya suka berubah-ubah. suara? Lagi buka jaket gimana caranya gua lari? Tas gua lihat tas gua di mana? Lu lihat dulu gimana caranya gua lari gini. Lu denger nggak tadi suara? Denger. Ini gua nih. Ditarik sama dia. Tau nggak? Tangcut gua. Gua kan bingung mau larinya gimana, Pel? Tangcut gua Tangan gitu. gua lagi gini, kaki gua gitu. Tangcut gua sampai suara begitu. Sama gua. Oh iya. FYI ya, jadi kalau apa namanya makhluk-makhluk halus itu kalau merasuki ke tubuh kita, mau yang dari kiriman ataupun kayak gimana, itu pasti kenanya lambung dulu. Lambung, pasti dia nyasar itu ke lambung. Sumpah. Sini. Bantu. Sumpah suara dari atas, guys. Tak. No, tolong no jawab no. No, tolong. Volumenya gede. Apa itu suara? Iya, gua juga denger. Dan gua kenapa di atas lebih serem daripada di bawah ya? Emang boleh sih pojok. Pemandangannya ini nih. Kita mau melanjutkan explore ke sisi situ, tapi boleh gua napas dulu boleh nggak? Ya, mau napas. Iya, gitu tuh. Apa sih itu? Gitu. Masuk ke dalam mau. Mau tapi sabar dulu tuh, gua harus sabar dulu. Enggak tahu dia tadi mau. Mau ntar uji nyali, sabar, kita mau uji nyali tahu, tapi tunggu atuh durasi. Kita mau spill dulu ini beresin. Ke kanan kita. Yuk, Des. Itu ada suara. Bung. Ayo, Des, Saya akan buka. Tuh katanya jendela dalam kamar ada yang ngintip, gimana kalau Mas Tompel cek? Setuju nggak? Setuju. Mana nih? Kalau dijadikan bioskop judulnya apa ya? Apaan sih? Kayak gini aku tuh nggak sanggup loh, suka deh kayak gini tuh. Depresi aku. Depresi. Lagi. Bau tanah. Sini atuh. Iya, takut aku tadi dilempar bawah. Coba kamu mau ini. Ya, sok boleh. Oh, pokoknya gede banget. Parah gede. Enggak. Ini sebenarnya di atas terus, takut deh. Ini jendela nih. Mana? Ini jendela. Tapi mau dari sini dengar suara-suara, guys. Apakah itu suara hati kalian? Iya. Suara Gendang suling bambu. Sekarang kita mau uji nyali lokasinya karena dari tadi Des sini Des nggak masuk frame. Nyium bau anjir. Tadi nyium bau Jengkol. Jengkol. Lapar kayaknya.
Oke, karena tadi kita setelah masuk ke semua tempat ternyata yang paling banyak digangguin di area sini, jadi kita memutuskan untuk uji nyali di sini. Yes. Oke, Ya, semoga nggak ada gangguan ya kan. jadi kayaknya yang paling seru view-nya ngadep ke sana ya. Yes. Tuh gue setting dulu Kalian ya. kan cuma jendela, kalau itu kan ada lorong dan pohon. Hah, ada yang jatuh sumpah ke daerah sana. Ini sumpah. Sumpah. Oke, jadi kita pilih. yang jatuh, Alhamdulillah ya Allah. Oke, hari ini sekarang Mas Tompel akan uji nyali ditemani oleh Tas Doraemon. Ada apa tuh di dalam tas Doraemon? Kiu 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 kiu. Coba tebak ada apa? Klunya ada kompor, ada penggorengan. Ayo tebak ada apa? Tebak. Kumin. Ayo. Maaf Ayo. Kumin ya. Jangan lari ya. Nah makanya tungguin. Lu bayangin kita masak di tempat kayak gini. Apakah yang akan terjadi? A. Baik-baik saja. B. Menangis sambil memasak. C. Lari terbirit-birit. Ayo jawab. Baik-baik saja sambil lari. Ada daging. Oke, sekarang menu yang pertama kita masak apa, Mas Tom? Tom, kita punya nugget dari Kanzler. Nah, ini Sini, nugget sini, enak nih. endul. Karena Ini ada- rekomen banget. Ada bulir-bulir lucunya. Betul, karena di rumah gua ini tuh pasti Kanzler. Pasti. Gitu. Kanzler banget gak sih anaknya? Iya, ponakan gua tuh suka banget ini. Serius. Tapi emang enak dia ada berindil-berindilnya. Itu apa sih nama berindil-berindilnya itu? Boba. Boba. Oke, jadi sekarang kita akan meninggalkan Mas Tompel memasak di sini. Ayo coba tebak dia mau masak apa. Oke, tebak aja. Sekarang kita aku, Desi, dan kameramen akan ciao bawah. Bye guys. Iya, ini baru. Enak. Gue udah lapar. Dadah. Cukup, Pak. Hah? Cukup. Enggak, kurang. Lampunya udah Kurang. kurang apa? Kurang terang. Atau bukan original nih? Oh, iya. Terang mah. Gue tuh seneng banget sama masak tahu. Ngasih tahu aja nih Maya. Oh iya, kalau masak Kanzler itu nugget Kanzler tuh bentar. Gak usah lama-lama. Soalnya dia cepat matang. Ya cuma itu doang kok. Tunggu guys, gue nyari ini dulu ya. Nyari garam kemana ya? Belum gue garamin. Ceritanya mukbang bang, sama yang di belakang. Tunggu bentar guys, gue nyari nyari garam dulu. Iya nih Ken, lapar nih Ken. Itu ada wajah di belakang kanan. Kanan, ini. Bang, sebelah kanan, iya. Mana? Iya nggak ada apa-apa, orang nggak kelihatan. Tutorial masak anjir, bener. Gue udah beres ini. Tunggu dulu. Nggak pakai nasi ya? Mana nasi ya? Tunggu. Jadi, nih yang mau lihat nih ya. Mantap. Nih, apaan tuh? Kayak ada yang jalan guys, di atas guys. Serius. Di atas para. Nih. Enak guys, di belakang bang ada yang ngintip. Terus gue harus makan jalan-jalan gitu? Jangan dong. Apa kita harus panggil yang lain karena saya sudah beres? Nyoba dulu kali ya, enak nggak ya? Kayaknya harus dicoba deh. Sumpah ini mah enak banget.
Makan. Badan gua aja segede gini. Tiap 2 jam aja gua lapar. Hah. Ya lu sumpah. Sumpah ya, kok serem banget duduk di sebelah sini, sebelah kiri. Des, ya Allah, ada lagi suara dari atas. Aduh, minum dulu haus. Bisa diminum. Tunggu, Chan. Kayak mana caranya aku bisa? Yang ini nggak berhasil. Segarnya. Jangan kayak gitu. Aku lagi seruput air. Kalau lagi seruput air ada suara dari atas kan aku bingung kagetnya mau gimana. Keselak bang. Gila ini air segar banget bro. Nih, le mineral. Jadi kalian tahu kan sekarang lagi rame banget galon-galon yang berbahan polikarbonat. Itu bahaya, tahu nggak? Bahaya. Apalagi kalau mama yang punya anak kecil, bahaya abis buat anak kalian. Ganti sekarang pakai galon PTE, galon sekali pakai. Nggak usah khawatir dia mencemari lingkungan. Kalau logonya itu satu PTE itu bisa didaur ulang, jadi ini bakal dihancurin, dibikin lagi galon kayak gini. Aman, BPA free. Tunggu kita lanjutin lagi masaknya. Ya kita tuh motong-motong dulu. Kalau Mas Tompel tadi tuh udah prepare, dia bawa sambel. Ya gimana dong kita? Ada suara dari kiri naon. Atut. Kalau kita nih ya wanita-wanita tidak prepare. Hati-hati ya. Katanya nggak disetting, kok banyak yang disetting seperti film Indonesia. Enggak, hai Beb. Sumpah gue tuh selalu merasa aman ketika ada kucing. Sini say. Sini. Mau makan kan? Mana tadi nugget? Kasih gak satu? Di belakang kursi kamu, di belakang aku udah makan cepat lagi. Ada lemparan batu lagi, tunggu aja. Nggak tahu, gue udah capek dengan suara-suara ini. Gue mah cuma pengen nih sosis mateng, lapar. Acara apa nih? Mystery Chef. Jadi kalau kamu pengen tahu sensasinya masak-masak di tempat seram, datanglah ke sini. Kalau kamu pengen tahu rasanya nonton orang-orang penakut explore, datang ke sini. Tapi kalau kamu ngarep kita manggil-manggil interaksi terus apa gitu di sini, nggak, udah ciao, jangan di sini, udah tempat lain nggak akan ada. Ini bawang, masalahnya nih ya bawang gue ini kosong guys, kayak mana? Ya udah lah ya, mereka juga ngerti kok. Kak, belakangmu ada yang ngintip, aku bisa lihat ya. Gue yang nggak mau lihat, sumpah gue takut kak, sumpah kak gue takut. Gue tuh so asik aja ini, aku tahu. Masa gue harus menjelaskan dengan kata-kata? Udahlah, lu nikmatin aja lah kebacotan gue. Tuh bawang gue gosong guys, gue nggak bisa lihat sebenarnya. Kirain lagi uji nyali, uji nyali sambil masak. Padahal uji nyali diem mencret. Ini kan diem udah masak, kenyang. Kosong bawang gue, maafin ya, nggak kelihatan, kosong. Udahlah. Nasi. Berdiri belakang lo itu asli. Datang ke sini gue udah tahu kalau gue itu pasti akan diikutin. Gue mau udah pasrah karena gue lagi palang merah tuh, makanya gue pasrah dari tadi, udah bacot aja biar otak gue tuh nggak kosong, biar otak gue itu nggak lengah. Nanti kalau lengah sial mampus.
Tuh, soalnya gue pernah lagi begini datang ke suatu tempat terus gue tengal gitu nggak bisa diem, besoknya demam 3 hari. Tuh kan, gitu guys. Oke, kita bawa dulu jirigen nasi kita. Oke, terus gue mau, aduh ayam bawangnya gosong. Pemana ini sosis? Ya, radar mengatakan saya sudah mulai flu. Lihat ke arah pintu, nggak mau. Sumpah, gue nggak mau. Gue udah masuk ke kamar itu, terus gue udah digodain dari tadi. Gue mau nyobain hari ini. Gue anak-anak merapat sama penonton. Hah? Ya Allah, hampir kok mulutku ini yang Pak Cantik ini. Ya. Tada, jadi kayaknya aku kayak ngerasa kok aku pucet banget. Ntar ketuker sama di sini. Tapi bohong. Pakai lipstick dulu. Sekalian kita cek nih awet apa enggak. Ini buat ciwi-ciwi cocok banget nih kayaknya. Aku soalnya kalau kuliah, nah ini pakai ini udah saatnya kita masak dengan cantik. Yuk. Jadi hari ini aku akan masak menggunakan tada, bakso keju dari Kenzler. Oke, produk-produk kayak Kenzler nggak ada yang gagal. Jadi kita mau bikin apa? Mau diapain? Hacknya nih kalian harus pada tahu buat anak-anak kosan. Nih cocok untuk kalian. Aku mau masak bolognese di belakang kayak ada sini. Tada, ini apa namanya, saus bolognese. Aduh, belum dinyalain kompornya, ditumis dulu ya, cinta. Tah. Tumbes. Mbak, maaf penglihatannya di belakang, Mbak. Oh iya, nggak berani nengok ya kak, mohon maaf saya ini penakut ya. Jadi mending kakaknya lihat hack aku masak aja ya. Oke. Tadi apa? Oh ya, siapin saus bolognese. Pertama masukin dulu. Kecil gak sih baunya? Fix. Kecil gak sih baunya? Diem dulu mbak, kenapa diem? Aku udah lapar ini. Ini jadi cetak 1, 2, 3. Gokil banget. Itu gak sih? Please bilang, wow, niat banget gitu. Oh my god, saatnya kita plating. Emang ada suaranya ya? Suara aku hilang. Oh my god. Siapa yang ngiler? Demi Allah. Tapi kok nggak ngeliat wujudku di kamera? Hello, guys, ada aku nggak sih guys? Like. Oke, mari kita cabuk-cabukan ya. Terpanggil. Pengen. Mari kita coba satu bola. Tadi guys, mohon maaf nih. 1, 2, 3. Kenapa di sini aja? Emak. Enak. Cita rasanya nusuk sanubari. Enak kan? Guys, udah Karena sudah mau jam tadi 2 pagi. bau mait guys. Bau apa? Bau baikin, bau mayit. Gue tahu. Ya mungkin karena kita juga udah kelamaan nih guys. Jadi Soalnya tadi minta izinnya cuma 2 jam. tapi iya kita sudah. Oke guys, terima kasih buat yang udah nonton live Betul. kita di apa ini namanya? Di Udiklat PLN. Udiklat. Oh, di Udiklat PLN. Pusnya udah tadi kan udah datang. Jangan lupa apa? Like Komen, Comment, share, subscribe. subscribe, Dan follow nyalain TikTok kita.
Oh ya, nyalain loncengnya. Nyalain lonceng biar Gimana kalian sih lu tahu, bikin closing? biar bisa masuk notifikasinya juga ke kalian. Guys, serius minta tolong ya follow subscribe YouTube kita, karena di 1500 subscriber kita akan nge-spill video Desi ke Tusupan. Betul. Kita cuma punya satu guys, jadi kita sayang-sayang tuh video. Angkot. Dan Jangan lupa hari nonton ini juga. kita bahagia banget ya karena penonton kita banyak, kita Yes. bersyukur banget dan terima kasih yang udah support kita juga. Banget kita terhura Gitu. guys, parah. Terima kasih, thank you so much. Hari ini tembus 500. Juta viewer. Amin. Amin. Kasih, semoga kalian terhibur ya dengan tontonan dari kita. Oh iya, Minta maaf kalau ada salah. Betul. Kalau ada ide-ide cemerlang dari kalian buat kita, boleh ntar DM aja ke kita. Betul, betul. Gitu. Selama DM kalian sopan pasti kita jawab. Betul. Love you guys. Love you Terima guys. kasih buat Terima supportnya. kasih. Terima kasih yang sudah setia nonton dari awal banget. Jubaritan yang nonton cuman 10, 20 tapi masih tetap setia nonton. Sedih sama kalau kita sampai diinget-inget. sekarang. Terhura Terhura banget. Kita guys. bahagia pokoknya. Terima kasih. Sampai ketemu hari Minggu. Hari Minggu Semoga pantengin cuacanya terus ya. mendukung kita ya guys. Thank Oke, you. Bye bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.